Jadi mama kamu pengen kamu kuliah di Jogja biar bisa dekat sama keluarga mama kamu gitu? Iya. Oh, kalau papa kamu? Ya kalau papa sih terserah. Yang penting kuliah jangan mahal-mahal. Waalaikumsalam. Din? Iya, Nyak. Lagi ngapain? Udin kagak ngapa-ngapain, Nyak. Lu jangan ngelamun aja, ntar kesambet. Nyak mau kemana? Nyak mau pergi dulu bentar, ada urusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ibu kenapa belum sembuh juga? Bunga, ibu itu dalam proses pemulihan. Di masa pemulihan itu butuh waktu yang sangat lama. Jadi kamu yang sabar ya. Dan harus banyak-banyak berdoa, ya. Iya, Pak. Pak. Hah? Bapak masih mau nggak ikannya? Mau. Kenapa? Kalau nggak mau buat Bunga. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam, Tin. Dari mana mau kemana? Dari rumah, Pak Haji, mau ke sini. Iya. Lu perlu sama gua? Iya, Pak Haji. Saya khawatir sama anak saya, si Udin. Iya, khawatir kenapa? Belakangan ini, si Udin suka ngelamun sendirian. Iya. Tin. Sepengetahuan gua, kalau ngelamun mau sendirian, kagak rame-rame. Kalau rame-rame namanya arisan. Udah, lu tenang aja. Paling dia lagi suntuk karena kelamaan nganggur. Nah, tuh dia yang saya khawatir, Pak Haji. Saya takut kalau dia kebanyakan bengong, ntar dia kesambet. Iya. Udah, jangan mikirin kagak baik. Kayaknya itu enak, Pak Haji. Iya. Lu mau, Tin? Ambil dah, nih. Lu pilih. Maksud Pak Haji, digratisin gorengannya? Iya, kagak bayar buat lu sih. Ya, ambil, Tin. Plastiknya mana ya? Hai. Udah lama? Lumayan. Oh iya, tadi gimana ujiannya? Ya gitu deh, gampang-gampang susah. Kalau kamu gimana? Sama. Apanya sama? Susah-susah gampang. Ih, bisa aja ngomongnya. Bunga. Ya? Bapak pergi sebentar dulu ya. Lah, katanya hari ini nggak ke kampus. Bapak memang nggak pergi ke kampus. Terus? Mau ke tempat cucian motor. Oh, ya udah Pak. Ya. Oh iya, satu lagi. Kamu nggak boleh pergi kemana-mana sebelum Bapak pulang. Ngerti? Kenapa? Nanti kalau ibu butuh sesuatu, siapa yang mau bantuin? Oh iya. Iya, Pak. Bagus. Itu baru namanya anak Bapak. Nanti Bapak bawain oleh-oleh lah. Apa tuh? Nasi bungkus. Wih, asik. Bapak heran. Kalau anak yang lain minta oleh-olehnya donat. Kamu malah nasi bungkus. Bapak. Bapak berangkat ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Din, nih, Nyak bawain gorengan. Din. Lu ngapa, Din? Astagfirullahaladzim. Lu kenapa, Din? Tehnya ya. Makasih ya, Bun. Ayah, kalau seandainya Anissa pengen kuliah di jurusan yang mahal gimana? Jurusan yang mahal itu misalnya apa, Bun? Ya misalnya jurusan kedokteran. Kan itu biayanya mahal. Insya Allah, Bun. Kalau memang Anissa berminat di situ dan lulus, pasti ada aja jalannya. Amin, insya Allah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hayo, lagi pada ngomongin Husna ya? Ih, anak ayah GL. Sayang, ayo ganti bajunya. Terus habis gitu makan siang, ya? Kok Anissa belum pulang ya, Bun? Kan Anissa ujian. Bisa jadi soalnya itu susah, jadi pulangnya agak lama. Mau susah apa enggak ujiannya, yang namanya ujian itu kan ada waktunya, Bun. Oh iya ya. Jadi mama kamu pengen kamu kuliah di Jogja biar bisa dekat sama keluarga mama kamu gitu? Iya. Oh, kalau papa kamu? Ya kalau papa sih terserah. Yang penting kuliah jangan mahal-mahal. Waalaikumsalam. Iya, ini udah mau pulang. Waalaikumsalam. Pasti tanyain kenapa belum nyampe rumah. Iya. Dasar anak mami. Ih. Pak Haji, tolong Pak Haji. Iya, kenapa, Tin? Si Udin, Pak Haji. Iya, si Udin kenapa, Tin? Si Udin ketawa-ketawa sendirian, Pak Haji. Astagfirullah. Tolong, Pak Haji. Iya. Gimana ya? Tolong, Pak Haji. Iya, bentar. Ayo, Tin. Ayo buruan, Pak Haji. Iya. Pegang dulu, Bang. Tante. Butet. Dari mana? Habis dari minimarket. Oh, nggak bawa belanjaan kok? Belum jadi belanjanya. Mbak Ratna mau kemana? Mau ke tukang obras, Mas John? Coba aku lagi nggak nganterin Butet. Aku yang nganterin Mbak Ratna. Gak usah, makasih. Pantesan bilang nggak usah. Ngapain lu si Jono? Cuy, Jono aja dong cuy manggilnya. Mari Mas John. Mari. Assalamualaikum Pak Haji.